Helo, siwmai. Fy enw i yw Sian. Rwy'n un o'r dietegwyr gymunedol sydd yn gweithio yn Caerdydd a Bro. Rhan o'n swyddi yw i helpu pobl i reoli pwysau. Dyma'r trydydd fideo yn ein gyfres. Mae'r fideo yma yn edrych ar osod nodau realistig. Mae pobl yn aml yn dod ataf yn teimlo'n rwystredig ac yn ddigalon am eu hymdrechion i golli pwysau. Ydych chi wedi gosod eich nodau'n uchel yn y gorffennol ac wedi teimlo'n drech gyda'r syniad o wneud cymaint o newidiadau? Beth am ni feddwl am sut y gall torri nodau i lawr i ddarnau bach helpu i gyflawni eich nodau? Mae Gwen yn llawn cymhelliant i golli pwysau. Mae wedi ymuno y gym ac yn bwriadu mynd bob nos ar ôl gwaith. Ar ôl diwrnod 3, mae hi wedi blino ac mae'r syniad o ddychwelyd i'r gym yn ei ddigaloni. Mae Gwen yn cosbi ei hun am beidio yn mynd bob nos yn ôl y bwriad ac yn meddwl beth yw'r diben. Dydw i erioed wedi hoffi'r gym beth bynnag. Swnio'n gyfarwydd? Wrth feddwl am osod nodau i'ch hun, mae'n hanfodol meddwl am bethau ac ystyried beth allai eich atal. Mae'n gyffredin i bethau beidio yn mynd yn ôl yr hun a fwriadwyd pan fyddwch chi'n rhoi gormod o bwysau arnoch eich hun. Meddyliwch am eich nodau gan defnyddio'r dull campus, cyrraeddadwy. Rwyf am ymuno â gym a gweld pa ddosbarthiadau sydd ar gael. Amserol, rwyf am anelu at fynd 2 ddiwrnod yr wythnos. Mesuradwy, rwy'n debygol o deimlo flinedig tua diwedd yr wythnos, ac rwy'n treulio'n penwythnosau gyda theulu, felly byddaf yn mynd ar nos lun a nos Fercher. Penodol, gall gwaith fod yn brysur gyfallai na fydd modd i mi adael yr amser. Os nad yw i'n gallu mynd i ddosbarth nos Fercher, gallai fynd ddydd Iau. Uchelgeisiol, yr wythnos hon cyflawnes fy nod o'r fynd i'r dosbarth Pilates 2 waith yr wythnos. Pe bai Gwen wedi defnyddio'r dull campus, a byddai wedi bod yn mwy tebygol o fod wedi cyrraedd ei nodau. Wrth feddwl am newid gallwch rhannu rhain yn nodau byr dymor a nodau hir dymor. Mae nodau byr dymor yn newidiadau y gallwch weithio tuag ati dros y wythnosau nesaf. Enghraifft, cadw cofnod o'r hyn yr ydych yn y fwyta i gadw ffocws a nodi pethau newid. Mae nodau hir dymor yn newidiadau gallwch adeiladu arnynt dros amser. Enghraifft, pan fyddwch yn mynd i siopa, gwnewch restr a chadw ati. Fel hyn, ni fyddwch yn prynu danteithion nad oes eu hangen. Cwestiwn arall i'w ystyried wrth gynllunio ar gyfer newid yw beth sydd angen i chi ei roi ar waith i sicrhau eich bod yn cyflawni eich nod. Enghraifft o hyn fyddai, rwy'n mynd i swp goginio i atal dewis bwydydd cyfleus ar ôl gwaith. Bydd pethau yn eich atal gan nad yw bywyd byth yn berffaith. Enghraifft, a fallai y byddwch yn angofio tynnu'r bwyd allan o'r rhewgell yn noson cynt, ac yn penderfynu cael takeaway. Ar adeg fel hyn, rydych yn debygol o fod yn meddwl, fy mod wedi bwriadu cael pryd iach, nes i ddim, beth yw'r dyben. Mae'n hawdd roi'r gorau iddi. Ond cofiwch eich resymau dros fod eisiau gwneud y newidiadau hyn. Os byddaf yn rhoi'r gorau i gynllunio ar gyfer prydau iach nawr, byddaf bob amser yn anhapus gyda'n pwysau. Bydd cael teulu i helpu gyda choginio a chael dewisiadau bwyd iach ar gael a fe helpu i fynd yn ôl ar y trywydd iawn. Mae'n bwysig eich bod yn derbyn nad yw pethau bob amser y fynd yn ôl yr hyn a fwriadwyd. Mae hyn yn normal a bydd pawb yn fynd trwyddo hyn rhywbryd. Bydd y ffordd y byddwch yn ymateb i hyn yn penderfynu ar ydych y parhau ar eich taith. Mae rai pobl yn eich chael defnyddiol gwneud restr o'ch gobeithion a'i nodau ac yn edrych ar yr rhain pan fyddant yn dechrau cael amheuon, fel sy'n debygol o ddigwydd weithiau. Mae dysgu o'r profiad yn allweddol. Does neb yn cael pethau'n iawn y tro gyntaf. Pobl ydyn ni ar diwedd y dydd. Diolch.